Билигин промышленность эйгэтэ итиэннэ IT хайысха сайдан турар кэмигэр биһиги култуура, искусство эйгэтигэр үөрэҕи бэлэмнээһин уонна идэлээх дьону таһаарыы хайдах тосхолго үлэлиири, онуоха биһиги бүгүн култуура уонна искусство колледжа орто анал үөрэх бу идэлээх дьону бэлэмнээн таһаарыытыгар үлэтэ хайдах барарын туһунан кэпсэтиэхпит. Күн өркөн. Күн өркөн диэтэхпинэ биллэн турар биһиги төрүт култуура, ырыа-тойук уонна биһиги фольклорбут аан бастакынан күөрэр. Ол эрээри культура уонна искусство колледжа аҥардас манна ырыанан-тойугунан, үҥкүүннэн, тойугунан, фольклорунан эрэ буолбакка, ону таһынан устан, таҥан таһаарар уонна бу биһиги телевидение киинэ эйгэтигэр элбэх специалиһи бэлэмниир. Культурное искусство колледжын үлэтин-хамнаһын туһунан бүгүн биһиги билсиэхпит, ону таһынан билиҥҥи кэмҥэ ити эппитин курдук атын хайысхалар күүскэ балысханнык сайдан турар кэмнэригэр айар куттаах дьону бэлэмнээһин бу сүрүн тосхолору туохханый? Онон күндү көрөөччүлэрбит бу аһаҕас кэпсэтиигэ ыҥырабыт 8 914 279 сүүрбэкки 62. Студияҕа нүөмэрбит төрдүнүккэ тутаҕыс 97 эриэн кэлиҥҥит бэйэҕит санааларгытын этиэххитин баҕарабыт. Ону таһынан оттон бу культура искусство колледжа элбэх выпускниктаах билигин республика бары муннугар кулууп үлэһиттэрэ элбэх киһи бу идэттэн курсун анньынан тахсыбыттара. Онуоха оттон эһиги бэйэҕит санааларгытын бу кыһа эһиэхэ тугу биэрбитин, эһиги олоххутугар суолтатын туһунан эмиэ суруйуоххутун баҕарабыт. Биллэн турар, тутар хампаанньа эмиэ элбэх төрөппүтү долгутар буолуохтаах, оскуоланы бүтэрээччи оҕолор бу айар куттах буоллаххына, эн хайаан даҕаны билигин болҕойон, көрөргөр уонна кэпсэтиигэ кыттаргар ыҥырабыт. Бастатан туран, оттон туох барыта историяттан саҕаланар, онуоха күн өркөн историята хантан туохтан силистэнэрий? 1937 сыллаахха Дьокуускайдааҕы аҕыс ыйдаах Совпарт оскуола икки сыллаах культпросвет үлэһиттэри бэлэмнээн таһаарар оскуолаҕа кубулуйбута. Бу кэмтэн ыла культура эйгэтин специалистарын бэлэмнээһин саҕаламмыта. 1966 сыллаахха үөрэхпит тэрилтэтин аата Дьокуускайдааҕы республиканскай культурнай-сырдатар училище диэн уларыйбыта. Оччолорго библиотека салаата уонна художественнай специализациялар эбиллибиттэрэ. 1999 сыллаахха аны Дьокуускайдааҕы республиканскай культура училищета диэн буолбута. Кулууп тэрээһиннэрин режиссурата, народнай инструменнар, традиционнай культура салаалара баар буолбуттара. Онтон 1992 сыллаахха муус устар 19 күнүгэр Училищебыт дьэ Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжа буолбута. Бу сыл колледж дириэктэринэн өр сылларга үлэлээбит Аграфена Дмитриевна Макарова анаммыта. Мантан саҕалаан республикабытыгар культура уонна искусство эйгэтигэр орто анал үөрэхтээһин сайдыытын саҥа кэрдииһэ саҕаламмыта. Бу сылларга цирковой, актерскай, вокальнай, звукооператорскай уонна телевидение, радио үлэһиттэрин бэлэмнээн таһаарар салаалар үөскээбиттэрэ. 2019 сыл алтынньы 23 күнүгэр Аграфена Дмитриевна Макарова аатын Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыгар иҥэрии туһунан Ил Дархан уурааҕа тахсыбыта. 2012 сылтан үөрэхпит кыһатын Захар Николаевич Никитин салайар. Күн өркөн үөрэхпит кыһата кини тэрийбит сайдыы программатынан салайтаран ситиһиилээхтик үлэлиир. Сылтан сыл колледжпыт сайдан иһэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ культура уонна искусство колледжа республикабыт орто анал үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр биир бастыҥнарынан биллэр. Күн өркөн инники күөҥҥэ. Ити курдук саһарбы хаартыскалар элбэҕи кэпсииллэр, киэҥ историялаах Графина Дмитриевна Макарова аатын сүгэр Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын үлэтин-хамнаһын туһунан билсибитин саҕалыахха. Онуохаттан бу аҥардас колледж эрэ буолбакка, бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр ити эппитим курдук, айар куттаах дьону бэлэмнээн, идэлээх дьон оҥорон таһаарыыга үлэ хайдах барарын, итиэннэ хайдах барыахтааҕын туһунан эһиги санаалаах буоллаххытына хайаан даҕаны биһиги бириибитигэр кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Бастатан туран бүгүҥҥү ыалдьыттарбын көрсүөххэ. Баһаалыста киирин. Төкэһэнэн. Төкэһэнэн. Баһаалыста киирин. Төкэһэнэн. Дэ. Бидди-бидди билиһиннэртиибин. Бүгүҥҥү ыалдьыттарым бастан туран бу Аграфена Дмитриевна Макарова аатын сүгэр Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын директора Захар Никитин. Кини кэнниттэн олорор үҥкүү салаатын уһуйааччыта Станислав Степанов. Онтон салгыы биһиэхэ олорор бу фото-видео творчество сала уһуйааччыта Сергей Зверев. Онтон музыка Музыкальное звукооператорское мастерство диэн сала салайааччыта Станислав Олесов, төрүт култуура салаатын салайааччы Роман Габышев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар. Чабастан туран үтүө кэһэнэн. Тута ити эттим ди билиҥҥи кэмҥэ биһиги үксүн рабочий идэлэргэ ыччаты бэлэмниир политикаттан барар биһи республикабытыгар онуоха бу төрүт култуура, фольклор, ырыа-тойук, үҥкүү бити айар куттаах дьону бэлэмнээһиҥҥэ хайдах эрэ маннык туох баар курдук мин көрдөхпүнэ дьиэтинэ холобур Захар Николаевич туох диэн этиэҥ этэй ити оруннаах этии дуу олох төрдүттэн сыыһа дуу? Ото биһиги бу 84 сылбытын үлэлии ыччаты культура искусство кадрын үлэһиттэрин бэлэмнии олорор үөрэх кыһата биһи оннук улахан туоратыыны атарахсытыыны көрбөппүт. Биһиэхэ эмиэ би үөрэхпит кыһатыгар үөрэнэр оҕолор эмиэ ити рабочий кадрдар ыытыллар молодые профессионалы күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кытталлар. World Skills диэн ити туохха холобур онно ити фото видеотворчество үөрэнэр оҕолор кытталлар. Уонна оттон мин санаабар биһиэхэ тустаах болҕомто баар дии саныыбын. Биир бастакынан эһиги кимнээҕи бэлэмнигитий? Ханнык туох идэлээх дьону бэлэмнигитий? Оттон холобура бастатан туран буллаҕына культура үлэһиттэрин буллаҕа дии. Тыа сирин тыа сиригэр баран үлэлээн бу тыа сиригэр култуураны, ускуустубаны тарҕатар идэлээх дьону бэлэмнээн таһаарабыт. Оннуттан хайысханан буоллаҕына эмиэ бу үөрэхпит кыһатын иһинэн арахсабыт. Холобура, үҥкүү өттүнэн, биһиэни холобура төрүт культура өттүнэн, да, тыас-уус өттүнэн ити курдук хайыбыт. Отуччоно эһиги бу нэһилиэктэргэ, тыа сиригэр, кулууптарга үлэлиэхтээх идэлээх дьону бэлэмниир биир бастакынан да? Сүрүн сорук ыччатыгар ол буоллаҕа дии. Дьэ ити үлэ булааһын ыччатыгар хайдаҕый уонна үлэ булааһын кириэх иннинэ хас билигин салаанын дьон оҕолору үөрэтэ олороллор? Билигин сэттэ халаанан оҕолору бэлэмниибит. Оттон үксүн бу биһиги үөрэхпит сүрүн сыала ити кадры бэлэмнээһин таһынан бу Сахабыт сиригэр олохсуйбут, олорор норуоттар культураларын дириҥэтэн үөрэтии уонна ону харыстааһын уонна үүнэр көлүөнэҕэ ыччакка тириэрдии диэн. Онон мин санаабар сүрдээх сүрүн соруктаахпыт. Төһө даҕаны федеральнай стандарттар, төһө даҕаны баар буолбуттарын иһин биһиги сүрүн сорукпут диэн бу былыр-былыргаттан тутан кэлбит бэйэбит тус культурабытын харыстаан хааларыктаахпыт. Оччоҕуна ол аата биир бастакы сорук ол эбит буоллаҕа дии. Ол ол төрүт үгэһи утумнаан. Ол уоннаттан биһиги иннинэ үлэлээн ааспыт уһуйааччылар, халалта, бу культура колледжа культпросвет саҕаттан сүрүн соруга ол этэ. Ол иһин бу биһиги үөрэхпит кыһатыгар саха ырыата, үҥкүүтэ, тойуга барыта аан бастаан мантан саҕыллан тахсыбыта. Оннуттан билигин ону үгүс дьон эмиэ билинэллэр. Онтон ити холобура уһуйааччылартан ылан курдук Аксения Посельская, Анатолий Васильев курдук уһулуччулаах улуу дьон холобура бу салаалары хаҕалаан ити үҥкүү халаата буоллун, төрүт култуура халаата буоллун, артыстаан халаата буоллун, итини хаҕалаан үлэлээбиттэрин кинилэри утумнааччы билигин дьэ төһөнөн сүүһүнэн киһи аҕалар буллаҕа дии. Оннук. Холобура, выпускниктарбытын маннык үлэнэн хааччыйыыгын холобура хадда үлэ барар? Үлэнэн хааччыйыы урукку кэмҥэ сүрдээх улахан туох баар этэ ирдэбил. Биһиэхэҕэ холобур сыллата күнүскү халааны 60 оҕо бүтэрэр буоллаҕына 205 300 тиийэ хайаапка киирэр этэ. Тыа сириттэн. Онтон бу кэнники кэмҥэ буоллаҕына культура хамнаһа үрдээтэ. Ол иһин буоллаҕына үлэнэн хааччыллыыга эмиэ ордук бу киин улуустарга туох күчүмэҕэйдэрдээх. Холобур, ким үлэ миэстэтэ суоҕун тэҥэ, ол гынан баран биһиги ыччаттарбыт хоту улуустарга уонна киин улуустарга биирдиилээн эмиэ холобур үҥкүүһүттэр, хоровой дирижированиены бүтэрбит оҕолор, бу фото-видеотворчествоны бүтэрбит оҕолор сүрдээх нууччалыы эттэххэ востребованнайдар. Захар Николаевич бүгүн элбэхтэ фото-видеотворчествоны этте. Ара биир сүрүн халаа быһылаах. Уонна ити туга билетиэн этим эти эттим дьаан бастан холобура биһи культура колледжа диэтибит даҕаны ырыа тойук үҥкүү битири курдук ханаа кэлэр бастакы утааҕа били омос көрдөххө онтон ити айар куттаах киһи барыта кэлэн үөниэхтээх эбит. Видео фото видео творчество диэҥҥэ хайдах оҕолору сүүмэрдээн туох талааннаах оҕолор кэлэллэр. Ото биһиэхэ биһиги 2-6 сылтан үлэлиибит. Уонна бу билигин төрдүс наборбут түмүктэнэн эрэллэр. Быйыл хаартыскаҕа түһэрэргэ, Монтажка интириэһиргиир оҕолору көрөн талан ылабыт уонна бу үөрэхпит 4 сыл тохсус класскаттан ылабыт, олен 4 сыл үөрэнэллэр оҕолор. Оны 4 сыл иһигэр оҕолору бу биһиэхэ хата хаха эрбитер киинэбит сайдан онно практикалананнар, онно дэлби үлэлэһэннэр биһиги туохха студеннарбыт үлэни ол киинэ өттүгэр, телевидение өттүгэр булаллар, уонна именно фотографтар курдук. Очо билиҥҥи кэмҥэ хаддера тоҕостох халаах. Олус наадалаах билигин. Уонна билигин да киинэ устар буоллахтарына биһиэхэ Захар Николаевичкин бары хуру-хуруйаннар кэлэллэр. Бу оччоҕо наада, баччоҕо наада диэн Практика курдук буолаа дии. Оннук курдук. Ону биһиэхэ бу хата өйөөннөр оҕолорбутун ыытабыт. 2 нэдиэлэ, 3 нэдиэлэ буолан баран кэлэллэр. Уонна бу эттэххэ кырдьык бу бүтэһик 10 сылга Хаха киинэлэригэр, уһуллуу киинэлэргэ барытыгар биһи оҕолорбут кыттыһан үлэлэһэн сылдьыбыттара. Аны туран ити орто үөрэххэ эһиги үс сыл үөртэ, түөрт сыл үөртээн холобура үксүн үс сыл үөрэнэлэр да. Бу сылга практиката төһө элбэҕий? Үс сыл уон ый диэн. Тохсус кылааска ынталабыт биһиги оҕолору. Онтон үлэ үөрүйэхтэригэр үөрэтии диэн биһиги үөрэхпит кыһатын биир сүрүн болҕомтотун уурар миэстэтэ. Ол биһиги оҕолорбут практиканы бу тыа иһигэр бараллар уонна онно баралларын ирдии сатыыбыт. Тоҕо этэргин бу тыа иһигэр аҕыйах аҕыйах санаах үлэһиттэргэ тиийэннэр бастатан туран күүс-көмө өйөбүл да буолаллар уонна ол онтон үгүс элбэх үлэ үөрэхтэригэр үөрэнэн кэлэллэр. Терпсихора таҥаралаах биир этэргэ дылы кырдьаҕас былыргы олох түн былыргаттан кэлбит биир идэ бу үҥкүү халаата буолар. Дии онуоха Ксения Васильевна Посельская хаҕалаабыта бу халаны сыс популук. Бу отон кини туохтан үлэ алыннар кинини кини тарыйдаҕа үҥкүү халаатын. Дьэ билигин халааты төһөл бохоҕо үөрэнэри уонна билигин сүрүн бу билин манык уларыйар да оччотооҕу халаа соруга билиҥҥи уонна кэлэр салаалар Билигин отто биһи отделениебытыгар үҥкүү халаатыгар алтон таттахха оҕо үөрэнэр. Түөрт сыл үөрэнэр, тохсус класс кэттилэбит. Ото уруккуатын урут культпросветаҕаны үс сыл үөрэнэллэр этэ буоллаат. Ото билигин түөрт сыл. Сүрдэҕин бу биһи отделениебытыгар туохтан классикаттан хагалаан народнай үҥкүүлэр, бальнай, эстраднай, современнай үҥкүү хайысхаларын, хахалы, хотугу үҥкүүлэр барытын үөрэтэбит. Төрүт культура, төрүт үҥкүүлэрин бэбэрэн булай, олохтоох бартын хабабыт. Ити күн өркөн диэн колледж холута визитная карточката буоллаҕа дии. Ити аан дойдуга тахсыыгыт, ити конкурстарга кыттыыгыт, ити биһи отделениебыт визитная карточката народный ити өркөн үҥкүү ансамблы болар народный. Бу билин хартыскаларын көрөбүт. Онтон тас дойдуга тахсан кыттааһын игин диэн республика тас өттүгэр тахсааһын билин хайдай? Билигин отто бу пандемияттан эбэстэн тохтуу сылдьабыт. А так сыл аайы оҕолор гастроллуу барааччылар фестивалларга кытта Турция, Корея, эти уонна бу Хоҕуруу, Москва, Питер курдук да этуохтар куорат булаан куораттарга баран выступайдаан кэлээччилэр. Биһиги билигин бу саҥара олорор эйгэбитин биллэн турар звукорежиссердар эрэ таһаарар кыахтаахтар биһи кэпсэтиибитин. Эһиги выпускниккыт биһиэхэ билигин элбэх киһи үлэлиир. Василий Мыков билигин звукорежиссердуулар эрэ. Манна бүтэрбитин да Василий? Хохта. Дмитрий Дьячковский выпускникыт биһиэхэ аттаачы дүллиидер. Бу Станислав эн халаан буоллаҕа диэти. Те звукорежиссердар диэн туох дьонуй? Хайдах талаанлаҕа тиийиннэ, хайдах талааннаах буолуох? Биһиги звукоператордар диэн үөртэбит студионнары. Манна биһиги талан ылабыт диэн эпикалы туохха звукка интириэһиргиир оҕолору. Звукка музыка оҥорорго тыас-уус бу араас концерттарга, араас мероприятияларга диэх да. Олору бартын тыатар музыка өттүнэн, шумовой өттүнэн олору олорго үөрэнэр оҕолору биһиги иитэн таһаарабыт. Биһиэхэ эпикалы туохха абитуриеннарга сүрдээх конкурстаах болор. Бу биһиги выпускниктарбыт сүрдээх бу куорат куорат театрдарыгар, бу эһиги көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕытыгар үлэлии кирэллэр. Биһиэхэ элбэх киһи үөрэммэт, атын доктор курдук. Хас оҕону ылаҕыт? Биһиги быйыл 9 киһини ылабыт. Ол уон киһини ылар этибит. Оннук. Онтон Тола толох бастыҥтан бастыҥнар эрэ кэлиэхтээхтэр. Бастыҥтар бастыҥнар эрэ киирэллэр. Онтон өссө биһи туохпут диэн сыл көтөбүт. Икки сыл көтөбүт, ол курдук көтө-көтө ылабыт. Оччо быйыл ылар Бу икки сыл өрөөн бараммыт бу быйыл саҥа набор оҥорон эрэбит. Аһаны холобура тыаска ууска диэн кырдьык ураты дьон үлэлииллэр быһалаах. Ол ити мин бэйэм табаарыстарбын иһирдэтин көрдөхпүнэ маннык барытын истэ сылдьаллар. Туох эрэ били таммах таммалыыр тыаһа буоллаҕына атын тугу эрэ маннык тоҥсуйаллар, эбэтэр туох эрэ маннык хаар хачыргыр буолла хаарыбын буолбакка кумаҕа хачыгыратан игин диэн курдук. Итиннэ киинэҕэ тыаһы оҥоруу, телевидениеҕэ тыаһы оҥоруу диэн уратылаһар дуу? Олох ураты булар барта. Пикалы звукорежиссура диэн бар дьэ. Киинэ киинэ, телевидение киинэ, музыка киинэ тус-туспа хайысха. Аранжировка игин. Аранжировка, звукорежиссура музыкальных программ диэн бар, звукорежиссура зрелищных программ диэн бар, онно звукорежиссура кино и телевидение диэн бар. Ити бар тустуһунан. Ону барытын биһиги студеннарбыт үөрэтэллэр. Ча барытын хатыр буолан тахсаллар. Отон бартан наһаа профессионально буотах наһаа хатыр буолан тахсаллар. Бартын биһиги барларын кытта билиннэрэбит. Бу биһиннэр эмиэ практика бараллар. Бу НВК иһиэх эмиэ элбэх студияммыт кэлэн практика баран барбыта. Ол кэлэн киирбиттэрэ. Ол курдук бу Дьокуускайга буолар мероприятияларга свет, звук, театрдарга эмиэ практика бараллар олен туох бар современный аппаратураны бартын билэллэр олен сүрдээх туох бу востребованный диэхэ да. Ник быһалаах билигин көрөччү диидэ. Ити эйхэ ыйытыылаах быһалаах. Дьэрэ эйхэ истиэххэ ити кэһэнэ. Алло. Үтүө Үтүө Музыкальное звукооператорское мастерство салаат туттарсыы барарый диэн ыйытыахпын баҕарабын сөп. Анна ЕГЭ-ни көрөллөр дуу, аттестаты хайдах уопсайынан туттарсыы барарый диэн Эн бу тыас уус өттүөр да? Тыас уус өттүгэр. Сөп, махтал. Хадыр уолаттар уолу диэтин кыргыттар тиргилер эбит. Кыргыттар бааллар, кыргыттар кыргыттар. Биһиги наборбут тохсус кэнталабыт. Аан бастакыннан биһи көрөбүт средний балл аттестата диэн бар, ону көрөбүт. Онто иккиһинэн колледж иһинэн туох экзамен ыытабыт. Онтугабыт икки диэки арахсар, биирбит буолар физика, онно биир өттө буолар музыкальнай даннайдарын бирибит. Ону требование барыта культура искусство колледжын сайтыгар бар. Ону баһаастан билсиэххитин сөп. Биир кэлим экзамен диэн наада тоох ти? Колледжка наада тоох. Ол кэтэ собеседование, собеседованияга биһиги ыйытааччыбыт музыкальный стиллер ханныктар баалларый, ханнык известный музыканнар, композитордар баалларый, оннук курдук. Сөп. Аны дьэ билигин салгыы барыахха Роман эн төрүт культура халатын халайаҕын, төрүт культура халаты теппитин курдук Анатолий Васильев көҕүлээн бу биһиги культурабытын күн бүгүҥҥэ диэри тарҕатыыга дьэ кырдьык улахан культура колледжын биир сүрүн соругун ситиһиэхтээх салаа ол төрүт культурата буолар дии. Дьэ, ыччат төһө баҕалааҕый төрүт культураны фольклору үөрэтиигэ? Оттон биһиги быйыл үлэлээбиппит отуттан тахха буолла. Ааспыт сылга үбүлүйбүт этэ тутуллаах. Оннуттан оҕолорбут үөрэппит оҕолорбут бары үлэлии сылдьаллар. Ол быһыытынан буоллаҕына оттон бу туох фольклорбут, төрүт культурабыт игин тарханан оҕолор дьарыктаах оҕолор элбэх оҕолор кэлэллэр. Онно булан олох конкурстаах буолар. Конкурстаах холобура үс миэстэҕэ биир оҕо курдукта. Оннуттан туох ити биһиги халаабытын буллаҕына Анатолий Иванович таһынан өссө ким Афанасий Семенович Федоров, Федоров бу икки биһиги туохпут буолаллар төрүттээччилэрбит бу үөрэхпит хайысхатын суолун иһин буларыгар бу кинилэр оҥорбуттар онно бу Охоной Охонович быйыл 80 сыллаах аха юбилей онно эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Биһиги буллааны үөрэхпит уратыта диэтэххэ уллаҕына туох оҕус били универсальный оҕус диэххэ да тоҕо диэн буоллаҕына биир өттүнэн эмиэ ырыа да баар да биир өттүнэн буоллаҕына эмиэ үҥкүү да баар да биир өттүнэн театр артыыстааһын да баар режиссура да баар холобура ол аата биһиги хайысхабыт төрүт культура гынан баран ол хайысханан биһиги дьэ араас форманан да концерт да буоллун, спектакль да буоллун, да туора биэчэр. фольклорнай биэчэрдэр да буоллун да тэрийэн сатаан ыытар дьон буолан таххыахтаахтар. Ити биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp-ынан даҕаны, төлөпүөнүнэн эрийэн кэлэн даҕаны элбэх киһи хаһан ханна хайдах туттарсыахха, туох иһитиннэрии баар диэн ыйытан эрэллэр. Онон билигин приемнай компания туһунан кылгас сюжет кэнниттэн кэпсэтиибитин онно салайыахпыт биһигин билгэ буолуҥ. Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын устудьуона буолуу умсугутуулаах уонна кэскиллээх. Биһиги үөрэхпит кыһатыгар культураҕа уонна искусствоҕа дьиҥ бэриниилээх оҕолор үөрэнэллэр. Ол курдук, 2021, 22 сыллаах үөрэх дьылыгар күнүскү үөрэххэ тохсус кылаас кэнниттэн туттарсыы былаана маннык. Норуот айымньытын салаата бу көрүҥнэргэ ылар. Төрүт культура, үҥкүү уонна фото-видео творчество салааларыгар. Үөрэнии болдьоҕо үс сыл уон ый буолар. Музыкальнай звукооператорскай мастерство салаатыгар эмиэ үөрэнии болдьоҕо үс сыл уон ый буолар. Уон биирис кылаас кэнниттэн социальнай-культурнай үлэ салаатыгар үөрэх болдьоҕо икки сыл уон ый. Кэтэхтэн үөрэхтээһин уон биирис кылаас кэннэ. Библиотековедение уонна социальнай-культурнай үлэ салаалара. Үөрэх кэмэ икки сыл уон ый. Хас биирдии исписээлинэскэ бюджетнай уонна төлөбүрдээх үөрэх миэстэлэрэ бааллар. Аттестат орто баалын таһынан үөрэххэ киирээччилэр туттарсыы творческай холонон көрүүтүн ааһаллар. Онно хас биирдии исписээлинэскэ тус-туспа сорудахтар бэриллэллэр. Сиһилии консультациялар, мастер-класстар, туттарсыы сорудахтарын, докумуоннар туһунан колледж официальнай сайтыгар уонна Инстаграм сирэйигэр билсиэххитин сөп. Өскөтүн эн культура уонна искусство эйгэтигэр сыһыаннаах буоллаххына, биһиги эйиигин долгуйа Дети курдук культура уонна искусство колледжыгар үөрэххэ ылыы туһунан кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ кылгас сюжеты көрөн аһардыбыт, ону хотто итиннэ барытын чөбаатык баһарын биэрдилэр. Эти хорого хорох сыл көтөр эбит, бу билигин кэлбит сала барыта билигин бу быйылгы жылга кэлэр. Үҥкүү халаата, фото-видеотворчество, музыкальное звукооператорская сала уонна түрк культура халаата. Ото хылайылылар диэн бар ду? Хылайылылар бар. 11 класс кэнтэн биһиги социальная-культурная деятельность диэн ылабыт. Организатор культурно-массовых мероприятий и театрализованных представлений диэн. Ол онно, он үҥкүү халаатыгар сылахсын ылабыт. Уонна оттон халааларбыт бу бэйэбит конкурска кыттабыт, ылыы конкурсугар, ол онно сөп түбэһиннэриммит ылабыт. Ону тэҥэ тэҥэ биһиэхэ кэтэхтэн үөрэх баар, кэтэхтэн библиотековедение уонна бу эмиэ тыаһы, ууһу таҥан оҥорооччулар идэлэригэр эмиэ үөрэтэбит. Оттон конкурс кырата суох. Биһиги Россияҕа биир улахан көрдөрүүлээх буолабыт. Урукку сылларга биир миэстэҕэ сэттэ оҕо күрэстэһэр этэ. Бу культура, искусство колледжтарыгар үчүгэй көрдөрүү. Онтон былырыын бу тэйиччиттэн барытын ылбыт буоламмыт, биһиэхэ биир миэстэ уон үс буолбут. Ол эбэтэр бу колледжка кэлбэккэ аатылар, бэйэлэрэ видео устаннар, бу ыраахтан ыытыыга быдан элбэх оҕо биһиэхэ сайабылыанньа биэрбитэ. Вот, онон тум быйыл буллаҕына мин санаабар эмиэ бу биир кэлим үөрэхтээһин портала бар. Бу портал нөҥүө биһиги хайыбылыанньалар ылабыт. Уоннаттан ити эпиппи курдук биһиэхэҕэ биир кэлим экзамен түмүгэ эбэтэр ОГЭ да түмүгэ отой наадата суохтар. Биһиэхэҕэ паспорт, аттестат уонна хайыбылыанньа уонна хаартыската наада бу киирээччи. Бу түөрт сүрүн докумуону биһиэхэ туттардаҕына үөрэххэ киирэр. Уоннаттан үөрэххэ киирдэҕинэ дьонтон биирдэ ити медсправканы иһин көрдүүр буолбуппут. Онон киирэргэ... Ото быйылгы сылга оннук буолуо дуу? Оннук буолуо диэммит эрэнэбит. Ото быйылгы сыллааҕы бэрээдэк чопчулана илик. Ол чопчуланнаҕына өссө эбии биһиги үөрэхпит сайтыттан уоннаттан бэйэбит эмиэ буклеттары бөҕө оҥорон таһаарабыт. Төһө кыалларынан бу кэпсии сатыыбыт гынан баран дьоннорбут истибэттэр. Сыл аайы төрөппүттэр, оттон эмиэ хаҥа төрөппүттэр кэлэн иһэллэр ол аайы. Ол иһин хаҥа төрөппүттэр кэлэннэр ити тохсус кылаас кэнтэн ылаҕыт дуо диэннэр соһуйааччы сыл аайы бар үрдээх элбэх буолар. Аны туби сыл аайы кэпсиир курдукпут, ол гынан баран билбэккэ, истибэккэ хаалбыт наһаа элбэх буолааччы. Көрөөччү кыттыста. Эфиргэ таһардыбыт. Үтүө киһинэн. Алло. Алло. Аха, үтүө киһинэн истэбит. Үтүө киһинэн мин буллаҕына ыйытылы ыйытыы баар. Туох диэн бу бачча уһун пандемия кэнниттэн манна Дьокуускай куоракка туох эмит гала-концерт туох тэрийиэхтэрин сөп дуо или в планах баар дуо? Сөп. Биир бастакыннан кэлбит төрөппүт ол буллаҕа дии диэн да. Махтал ыйытыыгар көрөөччүбүтүгэр Дьэрэ Захар Николаевич. Аты күдьү билин көрөөччүгэ тириэрдэр наһаа ыарахан буолла. Информация наһаа элбэх. Ол иһин дьоннор билбэккэ хаалаллар. Биһиги булааны бу субуотаҕа муус устар үһүс күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр, дьиэтигэр бэйэбит күн өркөн айар түһүлгэтин тэрийээри сылдьабыт. Ото бу сыл ахсын ыытар биир мероприятиебыт. Былырыын ичэ хамсык кэмигэр түбэһэммит кыайан отчуоттаабатахпыт. Ол иһин быйыл бу биир сыл хаһан да буолбатах түгэн буолла, биир сыл тохтоон бараммыт дьэ бу Аграфена Дмитриевна Макарова олохтообут сыллата ыытар үтүө үгэспитинэн бу культура колледжыгар хаамай бастыҥтан бастыҥ устудьуоннар, бастыҥ нүөмэрдэр, бастыҥ айар үлэлэр тахханнар дьон дьүүлүгэр тахсар биир долгутуулаах түгэммит буолаары турар. Ити муус устар үһүс күнүгэр дии. Муус устар үһүс күнүгэр. Күн өркөн диэн сыл ахсын буолбут буолар тэрээһин туһунан өссө биһиги олох хаһаана сылдьабыт кэпсэтиэхпит. Билигин итиннэн аан выпускниктар эгин кэлбиттэрэ. Инньэ гынан билигин приемный компания туһунан түбүтүн түмүктэн кэбиэххэ диэн. Захар Николаевич турбат ньиҥ? Сөсө көрөөччү кыттыаххынтын истиэхпит, кэстиэхпит, истэбит үтө кэһэнэ. Алло. Истэбит. Алло. Дорообо. Дорооболорун. Баһаалыста ыйытыгын. Туох бастатан туран ити күн өркөн киэһээтэ буоларын буолаары турарынан итиистиҥ эҕэрдэ. Махтал. Махтал. 1996 сыллаахха бүтэрбит тустарга түс табараларыгар эҕэрдэ. Оһоҕо Станислав Степановка. Однокурсниктарын да? Да. Бу бу сыстар үс күнүгэр киэһэ выпускниктар көсүүһүлэрэ буолар да диэн олох да киһини көсүбэккэ дьабын. Аха. Сөп, дьэ махтал эрийэн кэлбиккэр. Однокурсниктарыҥ көрсөн да сыстым. Билиннэр Биһи бары бу кырдьык бу Сергейтэн ураты бары колледжы бүтэрбит дьоннор кэлэн олоробут. Бэйэбит үөрэммит сирбитигэр дьэ уһуйааччынан үлэлии сылдьабыт. Көрсүһүү болар да? Көрсүһүү да. Көрсүһүү да билбэтим да. Хоту онно кэлин дии булан дии. Кэлин онно көрсүһүү хайып була дии. Все, аны буланы бу биир көрөөччү дьэ бары салааҕын барытын ыйытта. Фото-видео после какого класса принимаете диэн бастакы ыйытыыта. Киһи булаана музыкальное мастерство девушек принимаете до диэн ыйытар. И на социально-культурное как поступать диэн ыйытар. Дети үс ыйытыыга хүндэригэр ким хоруйдуур? Бастан эйха. Фото-видео творчество тосус класс кэннэ. Онно Ту он бирис кэннэ кэлин баҕардаан. Э, кэлэллэр, аха. Оскуоланы бүтэ бүтэрэн бүт уже дьон кэлэллэр биһиэхэ. Биһиэхэ көбөппүт ол. 15 саастаах оҕо диэн буолбатах. Баҕалаах эрэ уолата уонна кэлэннэр биһиэхэ туох. Ол хаартыскаларын, монтажтаабыт туора роликтарын көрдөрүөхтээхтэр, тугу суруйалларын, хайыылларын, онно курдук собеседование. Онон тохсус класс кэнниттэн биһиги ылабыт, онно биһиэхэ туох диэн баралартан ураты биһи түөрт сыл иһигэр биирдэ ылабыт. Биир группаны ылан бараммыт. Оо, ча быйыл конкурс элбэх буолуон сөп эбит. Отон отон улахан оннук буолар ол иһин. Онно бу тем более этим бу киинэ телевидение хайдыы бөҕөтө буолар туһунан, блогерство бөҕөтө буолар туһунан кэлэллэр. Онно эрэнэ сылдьабыт. Ааспыттааҥы наборбутугар биһиэхэ хас этэй? 10 миэстэҕэ 104 хас тутайар кэлбитэ. Ото Ити босхо үөрэтээһин булаа дии. Бу төлөбүрдээх бар дуу? Ото төлөбүрдээх бар эмиэ. Төлөбүрдээх эмиэ бар да. Дьэ чаҕына кыртык Сергей ити холобура киинэ телевидение хайдан турар кэмэ диэтэххэ холобура эһиги ити үөрэххит хайысхатыттан хайдах эмэ маннык саҥа туох эмэ сүүрэн киирэр да бу билигин кырдьык телевидение атын маннык хайысха барар кыахтаах турар дии холобура кини инникитин биһиги ыйдаҥырдар көрөрдөхпүтүнэ онуохаттан киинэ даҕаны хайдыыта итиннэ маннык үөрэх программатыгар уларыйыы саҥа оннук баар буолла дии биһи ону туох Ити WorldSkills-ка да кыттаммытын барыта билиҥҥи техника хайдыы барыта хайдыы бэйэтэ интернет сайдыы бэйэтэ буолан үөрэтэр программабытыгар уларыта киллэрэбит. Ол эбэһэт бар, онтуга туох диэн азы диэн иһин биир биэрэр буоллаҕа дии, фундаментальное знание диэн. Онтон уже уже түбүгүн диэки кыратык хайыбыт интернет технологияны эбэн хайдах үлэлиир диэн барыта ону үөрэтэбит. Уонна биһиэхэ Аныгы технологияны туһаныыга. Эбэһээт оннук баар. Ону бу Роман Афанасьевич Петердл биһиэхэ эмиэ универсал оҕолор. Бүтэ оҕолор хаарска түһэрэллэр, монтажтыыллар, барытын атыллар. Ол гынан баран кинилэр оҕо оҕоннон бэйэтигэр ким эрэ туохха эрэ предрасположенность диэн. Ким эрэ хаарска фотограф буолан баҕарар, ким эрэ киинэ устуон баҕарар, ким эрэ. Реклама өттүгэр баран бары компьютерная графика ону бартан олун үлэлиибит. Онно онно бу билиҥҥи туох ол үлэлии сылдьар профессионаллары кыттыһыннаран, билсиһиннэрэн, кинилэри төлөлөтөн, хайдаҕый туох технология баарый кэлэн кэпсээн көрдөрөн, онно үөрэтэммит бэйэбит ол. Тоҕо ол этиппит орус кыыспытыгар сылтан сыл аайы туох эбиллэн иһэр. Бу 5 сыллаатык кыттыспыт күрэх заданиета билиҥҥини кытта эта холох. Олох атын дии. Сылтан сыл аайы уларыйан иһэр. Аты олох хаамыыта атын була. Уонна оборудование эмиэ тэрил барыта. Кыргыттар ылабыт диэппитти. Бит тылын эппитти. Биһиги да кыргыттар ылабыт. Сөп. Көрөөччү кыттыһар диэтилэр. Элбэх пай киһириэнер ол иһин телефон тутан турумуохха истэбит үтүө кэһэнэн. Дорообо. Тугу ыйтаарыбыт? Быйыл библиотека видение диэн предметтары баар заочно үөрэтэллэр хаһан буоларый уонна көнөкчөһө буоларый? Салааҕын өссө билде таҕын өдөтүн библиотека видение сөп өдөтүн махталаһа. Тыспыт арыйды хаята. Ту биһи кэтэхтэн билигин мин ханаабар хоҕотох үөрэх кыһата быһылаах бюджет миэстэлээх. Манна биһиги бу бырабыыталыстыбабыт өйөөн бу үлэлии сылдьар дьоннору диэн сүнньүнэн ыла сатыыбыт. Оту үлэлээбэт да дьону эмиэ ылабыт. Ол гынан баран сүнньүнэн үлэлии сылдьар дьону бу кэтэхтэн ыламмыт библиотекарь уонна бу тыаһы, ууһу истэр, көрөр технологияларга үлэлиир театрально-аудиовизуальная техника диэҥҥэ техниктары бэлэмнээн таһаарабыт. Онон бюджет миэстэтэ бар, онтон буоллаҕына төлөбүрбүт буоллаҕына быйыл 65 буолара буолуо. Вот эти проект пока сылга. Сылга. Оттон те социально-культурная деятельность ылыыга. Уонна социальная-культурная деятельность ылыыга. Ото биһиэхэ билигин ортон ылы үөрэххэ экзамен диэн көҥүллэммэт, тургутуулар диэннэр, творческие испытания диэн. Ол эбэтэр биһиги айар идэҕэ дьону бэлэмниир буоларбыт быһыытынан, бу кини айар идэҕэ төһө үлэлиэҕэй уонна бу үлэтигэр төһө сыстаҕаһай диэммит биһи тургутуу ыытан көрөбүт. Онно анал программалардаахпыт. Ол программалары киирэн сайтка үөрэтиэххэ наада, киһи биир тылынан кыайан эппэт. Онтон ичи режиссер буолуохтаах дьоннор буолади социально-культурная деятельность организатордар кинилэргэ оттон ырыа, хоһоон, үҥкүү барыта ирдэниллэр. Библиотека видение диэҥҥэ ити салгыы итии бар күнүскү очно үөрэх аһыллыа дуо диэн. Ити күнү кэтэхтэн диэтибит. Кэтэхтэн эрэ бар биһиэхэ ити 11 класс кэнниттэн аттестат орто баалынан ылабыт. Күнүскү халааҕа биһиэхэ оннук сорудах суох. Үҥкүү халаатыгар 11 кэннэ ылаллар дуо диэн ыйыталлар. 11 кэнниттэн ылабыт. Ылабыт. А 9 кэнниттэн ылабыт дуо? 9 кэнниттэн эмиэ ылабыт. Эмиэ ылабыт. Оһуобай колледж эбит. Фото-видео туттарсар киһи диэн маманнык кыбыт. Күн өркөн биле ханна тылынары диэн ыйыталлар хата. Күн өркөн билеттери билин Тессарус онлайн кассаҕа уонна бу Дьокуускайга баар театрдарга, культура дьиэлэригэр, кассаларыгар барытыгар атыыланар. Төрүт культура халтар 11 кэннэ эмиэ киирэх хаһыт. Киирэх хаһыт. Дьэ, аны билигин биһиги кэлэр ылдьыттарбытын баһылыстан ыртыыбыт да студияҕа, аха билигин оннук бу киллэриэхпит, оннуттан кинилэр бу үөрэнэ сылдьар студент, итиэннэ выпускниктар буолалларын быһыытынан бу күн өркөн диэн эмиэ сала бириэмийэ бу наһаа үчүгэй этэргэ дылы хас биирдии айар киһини хайдах эмэ гынан сыана үлэтин сыаналаан уонна кынаттаан көтүтэн биэрдэххэ кини өссө айымньылаахтык үлэлиир. Онон бу бириэмийэ суолтата улахан дии саныыбын. Онуоха бу туһунан кэпсэтиигэ билигин бастан туран кэлбит ыалдьыттарбытын көрсүөххэ. Биһиги бары сөбүлүүр артыыспыт Федот Львов биһиэхэ ыалдьыттыр уонна кэлэр көлүөнэттэн билиҥҥи үлэлии сылдьар Станислав Сазонов баһаалыста. Дьэ кэһэни. Илиин кытта дорооболоһон бо үөрдүм аҕай. Хара хар киэнэ кэнниттэн кутталлах оҕус этэ. Дьэ Федот, эн бу колледж бүтэрбитиҥ бый бастакыннан эти бириэмэ кириэх иннинэ колледжка үөрэммиккиттэн холобура саамай ордук миэхэ туһалыыра диэн туга этиҥ? Туга туһалыыра диэн мин саамай ордуга диэн оттон бу культура уонна искусство колледжа миэхэ артыыс буоларбар олох саамай улахан акылааппын уурбут оскуола буолар. Мин онно 98 сыллаах бүтэрбитим. Уһуйааччыларбынан буолаллар Хонааһы Хэминэбис, Үөдэп, уонна кинини кытта Мария Гаврильевна Боппоянова. Кинилэр миигин уһуйаннар бу холобура билигин артыыс идэтигэр бараммын үөрэнэммин, дальше үөрэнэн билигин артыстыһыдьа. Оччоҕо хаан бастаан хаҕалаһана олугуҥ онно уурулунна. Олугум онно уурулунна. Онтон билим билиргер олох олох. Ол кинилэр билим мастерстволарын туһаналар. Ол ону олус туһанан тойдахха холобура төрүт культура диэн бээтиэр да бар дьэ холобура биһиги бу саха Тугун историятын үөрэтии, сиэр-туом, сиргэ, айылҕа сыһыан, дьоҥҥо сыһыан. Бу уостаны төрүт культура киһини олоххо үөрэтэр. Олох оскуолата эбит. Олох оскуолата холобура элбэххэ ырыа-тойук эрэ буолбакка холобура. Дьон атыннык өйдүүр төрүт культура буолла да эбэһээт ол туойар оһуохайдьыт чабырҕахсык хомусчут диэн. Ити барыта баар. Ону таһынан өссө холобура бу олоххо үөрэтэр. Эн ханнык алааны төрбүтүн? Мен төрүт культура. Төрүт культура алатын. Аны те холобура бу Федот наһаа үчүгэй этэр. Дьибили кырдьык бастакы олугу уураһын холобура бу олох оскуолатын ааһан диэн орто үөрэх кыһатыгар. Хайаан даҕаны маннык ханнык баҕарыр даҕа орто үөрэҕи ыллахха кырдьык чиҥ билиини ылынааһын диэн. Ити тоҕо инник буолуой? Эһэн аатыгар. Аты манна үлэ үөрүйэхтэригэр үөрэтии чааһын аһалбах, практикаҕа чаасын аһалбах. Ол иһин оҕолор били партаҕа олорбокко аатылар уонна бу көрөрүҥ курдук үөрэтэр уһуйааччылар бэйэлэрэ эмиэ туохха сылдьар дьоннор була. Айар эйгэҕэ Айар эйгэҕэ үлэлии сылдьаллар, онно буһа-хата сылдьаллар. Ол иһин буллаҕына били үөрэтэргэ да чэпчэки. Уонна биһи оҕолорбутун барытыгар сиэтэ сылдьабыт. Туймаада ыһыаҕар олох онно күнү-күнүттэн үлэлииллэр. Онно сылдьаннар элбэҕи билэллэр була. Ол иһин ол эбэтэр биһиги бу орто үөрэх биир сүрүн уратыта диэн практика, үлэ ис кистэлэҥэр, үлэ үөрүйэхтэригэр үөрэтиигэ элбэх чаас көрүллэр. Ол иһин бу студеннар элбэҕи буһан-хатан тахсаллар. Станислав блин үөрэнэ сылдьар. Э, Александр, блин үөрэнэ сылдьаҕын дии. Эн бэйэн орто халыматта сылдьаргын биллибит. Тоҕо бу культура колледжынан талан иччэ ыраах сиртэн анаан минэн кэллиҥ? Оттон мин дьиэ кэргэним, ол эбэтэр ийэм, аҕам бары культура сыһыаннаахтар. Ол иһин мин оскуоланы бүтэрэн бараммын эрдэттэн билэр этим культура өттүгэр барабын диэн. Ол иһин учууталым Мария Юрьевна сүбэтинэн мин колледж культурага туттарсыбытым. Ханнык салаа билин? Социально-культурная деятельность. Ол ат олох удьуору тумнааччы быһыытынан кэллэҕин дии. Культура эйгэтигэр эйиэхэ туга былыырый, тугун хөбүлүүгүнүй, тоҕо манна кэллиҥ? Мин хөбүлүүрүм диэн туох иһирдьэ сытар, утуйа сытар талааҥҥын хайыр уһуннарар культура өттүгэр бардахпына мин оннук утуйа сытар талааммын өссө сайыннарыам диэммин культура өттүгэр киирбитим. Манна талаан бастакы күҥҥэ турар дуу эбэтэр талаан дуох киһини үөрэтэн таһарыхха сөптө. Дьэрэ үлэлии дьон тохтоон ити. Миэхэ мин талаан диэн наада биһиэхэ. Тоҕо диэтэххэ киһи хайдах айылҕаттан бэриллибит талаана киһиэхэ көмө буолар. Ханнык баҕарар биһиги эйгэбитигэр диэххэ сөп да үлэлииригэр-хамныырыгар. Тоҕо диэтэххинэ туох художественное мышление диэн баар диэн нууччалыы Ону сөп түбэһиннэрэн бу киинэ устарга, киинэ тыас-уус оҥорорго ити талаан баар. Но ол гынан баран киһи бэйэтин күүһүнэн, киһи бэйэтин үөрэҕинэн, киһи бэйэтин баҕатынан, вот баҕатынан ону эмиэ ситиһиэн сөп. Биһиги эйгэбитигэр эппиккэ баҕалаах киһи элбэҕи ситиһиэн сөп. Ол иһин баҕаны эмиэ биһиги ыларбыт саҕаны сүрдээҕин көрөбүт. Аты төрүт культураҕа эмиэ талаан бастакы уочарат буолар буолуо да араһа? Оттон оттон ханнык баҕарар киһи айылҕаттан дьоҕур баар буоллаҕа дии. Ол ону эмиэ уһугуннарарга үлэлиибит. Онтон мин санаабар үлэ, үлэ бастатан туран. Ити Александр наһаа үчүгэй этэр дии. Утуйа сытар талааммын уһугуннарары диэн. Ол аата хас биирдии киһиэхэ утуйа сытар талааннаах буолаа дии. Дуо хайдаҕый дуу? Бар диэн бу холобура саха киһитигэр холобура бу төрүт культураны ылан көрдөххө холобура туойабын туойаҕын дии. Онту кэнин хас биирдии киһиэхэ бар холобура ити кылыһах Аны биһиэхэ эрэ бар дии ити кылыһах. Ити кылыһах биһиэхэ эрэ бар. Атын омуктар холобура ити Москва үөрэнэ сатаахтар үөрэнэ сатаабыттара тахха бат кинилэргэ хайдах да кыһаллыбыттара ити. Ити холобура горловое пение диэннээхтэр дии атын омуктар. Ону хатыыллар, но кылыһахтара тахха холобура. Ол иһин бу холобура бу биһиэхэ бар кылыһах олох испитиэр хас биирдии бэбитиэр бар ону хуннарыахха наада диэн. Мин эбэн этэбин да. Биһи үөрэхпит кыһатыттан үчүгэй дьиэтинэн-уотунан буолбакка, үчүгэй материально-техническэй базатынан буолбакка, учууталларынан наһаа туох. Биһи уһуйааччыларбыт наһаа күүстээхтэр. Кырдьык күүстээхтэр. Бу Станислав Петровичтаахха даҕаны, бу Станислав Николаевичтаахха даҕаны киирбит тохсус уон биирис сүүрбэччэлээх уолаттар бүтэрэллэргэ фортепиано оонньуур буолан тахаллар. Дьикти мин холобур холобур алтаттан үөрэтиэхтээххин фортепиано оҕону. Ону бу үҥкүүһүттэр, бу звукооператордар бары фортепиано оонньуур буолан тахаллар. Холобур ити ынырык улахан үлэ буолла. Уонна ынырыктаах методика. Холобур, инник ханна да холобур, ким да ылсыа хуоҕа, хайа да үөрэх кыһата ылсыа хуоҕа бу үрбэччилээх, 19-таах уолаттары фортепиано ньиэр олордон эрэ күн аайы дьарыктаан, да, тоҕо биһичи звукооператорга аҕыйах оҕону ылабыт иннэ индивидуальнай чааһын аһа элбэх. Ол эбэтэр биир учуутал уһуйааччы уонна уһуйуллааччы киэн бииргэ атах тэпсэн олорон үлэлииллэрин аһа элбэх. Ол ата хайаан даҕаны оҕо эрдэҕиттэн кини ол онно талааннаах эбэтэр талаанны уһуннарбыт эрэ буолбакка, кини холобура бу оскуоланы бүтэрэн да кэлэн талааннар иэн өптө. Баҕа санаа бар булуна. Баҕа санаа. Аны буллаҕына биир туох бар стереотип те хотя нууччалыы тылынан биһи биир холобура омос ылан күдээрини үрдүттэн саба быраҕан санааһын биһиэхэ наһаа бар дии. Онуоха культура диэтибит, искусство диэтибит даҕаны хайда эрэ барыта кыыс аймах үлэлиэхтээҕин, онно уолаттар хатсыһыахтаахтарын, өссө сорох-сорохтору холобура сүргүлүү да көрөөһүн баар буолуон сөп. Манна кэлэн бүпү холобур барыта эр дьон олоробут. Уолаттар осыны культура эйгэтигэр сыстааһыннарын холобура хайдах эн холобура эр киһигин. Тоҕо чуолаан бу культураны көрдүн, тоҕо атын эйгэни көрбөтүн, холобура мышленность полный рабочий буоллуннар. Онтон туох диэхпиний, мин эппитим курдук ийэлээх аҕам мин кинилэр туйахтарын хатараарабын диэбит курдук. Билигин Оту үөлээннээхтэриҥ эйигин холобура эйигин төһө өйдүүллэрий? Мигин да өйдүүллэр ha. Поддержкалыыллар, өйүүллэр. Тэннэ эмиэ туох этээччилэр бааллар, холобур биһиэхэ колледжка киирэн баран, ол бу үчүгэй күстээх баҕайы 2 метрлээх уолаттары тоҕо манна хаайа сатыараҕын бу промышленноска эн бортугун сылдьаан диэбит курдук этэллэр. Ол гынан баран биһиги хахалар бу бэйэбит туспа менталитеппыт уран бэйэбит бу тоҕус кыһыммыт даҕаны сүрдээх уһун эбээт. Ол иһин бу культура эрэ баар буолан биһиги холобур культура дьиэлэригэр сылдьаммыт, сэргэхсийэр норуоттар буолуохпут. Бэйэбит бу тыйыс айылҕалаах дойдуга. Онон мин санаабар холобур бары эйгэҕэ иһиммир холобур эр киһи сыһыннаҕына бу эйгэ быдан күүстээх буолар. Күүһүрэн биэрэр. Күүһүрэн биэрэр. Дьэ Федор, холобура эн артыыс киһи быһыытынан. Артыыс киһи быһыытынан холобура биһи гастроллуурбут элбэх дии. Ну өйдөөбөт киһи элбэх оттон. Үксүн эр дьон өттүттэн. Холобура ити биһи оператордар битиин кэпсээччилэр холобура. Эн тугу холбугун, эн тугу үлэлиигин иннин. Мин вот күөс холбу. Онно эмиэ идэ наада да ол. Выключатели араарга. Холобура билбэт нюанстара элбэх буллаа дии. Инни гынан кинилэр оннук ыйыталлар холобур. Выключатель холбуга эмиэ вот Үөрэнэ наада да. Ну, ас киһи хатыыр нии диэбит курдук холобура. Уонна ымсыырала холобура бөдөҥ уолта киирэн кэллэ бу бары артыыс. Уонча уолан киирэн кэллэхтэн о Удьотту ыйпыт киһи бар. Инни саҕа. Окко таһаабыт киһи, мас мастаппыт киһи диэн холобура. Оттон хайдах эр киһи тоһуох культура культура баар буолур холобура. Эр киһи культура баар буолуохтаах. Мин тугу истиэхпин баҕарабын. Холобура бу үөрэх кыттаҕаны быһыытынан чэмин культура колледжын кытта элбэхтэ үлэлэһэбин сөп. Онно түүннэр күнүстэри дьаҕытчы. Хастырдаттан киэҥэ дии биир да өрөбүл хуох, биир да бырааһынньык хуох. Аны туран буллаҕына ити тыа кулкул дии бардахтарына ити үлүгэрдээх барытын барытын бэйэлэрин оҥорон олороллор була дии. Итиннэ хайдах кырдьык киһи эр киһи туох да буллаҕай диэх курдук өйдөбүл. Ол аата биир бастакынан тулуурдаах күстээх анаа итиннэ наада буолбатаҕа буолуо да. Оннук. Тулуур. Маны кыллаха бу биһиги эбитигэр бу звукорежиссура да биһи биһи да үрдүбүтүгэр фото-видеоҕа ол улахан аҥар барыта уолаттар буолла дии. Техникаҕа сыһыаннаах буолан. Онтон ол гынан баран билигин кыргыттар даҕаны маладьыастар ээ. Элбээн элбэхтэр элбээн эрэ. Техникалар ынырып яа Ону киинэҕэ да барарга ити ол бу киностарга ол биир ыйга икки ханна эрэ барарга экспедиция ханна эрэ ыраах олутарга инжен ыарахан өй буолла дии. Мен санаабар оҕо бэйэтэ маннык туохтаах буолаҕына, дьоҕурдаах буолаҕына төрөппүт бопсумуон наада. Биһиэхэ Москва курдук, Красноярскай курдук үрдүк үөрэхтэри быраҕан кэлбит студеннар көрбөх. Мед институту быраҕан кэлэллэр. Бу тоҕо кэлбэтэххиний диэбиппэрдэн төрөппүттэрбит көҥүллээбэтэхтэрэ диэн. Күүстэринэн киллэрэллэр атын үөрэххэ оҕолоро химмир быраҕан баран кэлэр. Химмир культураҕа бу сыһыаннаах айар эйгэҕэ сыстаҕас киһи чараас эйгэлээх буолар. Кини атын эйгэни кыайан ылыммат. Кинини оннук олордон эрэ бухгалтер дуу, математик дуу оҥорор, экономист оҥорор кыайан табыллыбат. Сүрэх баҕата бассыз. Сүрэх баҕата. Ол иһин манна мээнэ дьоннор кэлбэттэр химмир. Кинилэр химмир туох аратын толкуйдаах айар эйгэҕэ чугас буоланнар кэлэллэр. Итиннэ социальнай-культурнай деятельность диэн үөрэнэбин диэтин дии. Эн холобура билигин хайдах үөрэнэҕиний, тугу үөрэтэҕитий уонна төһө өр кэмҥэ үөрэнэҕиний? Ону кэпсээ эрэ. Мин билигин үөрэнэ сылдьар салаам 3 сыллаах. Ол эбэтэр 2 сыл уонна 10 ый. Онно биһиги үөрэтэбит режиссура, менеджмент, онно образовательнай предметтери эмиэ үөрэтэбит. Эн 11 кэнтэ кэлбитин тохсус. 11 кэнтэ. Онтон ити күнүстэри түүннэри ыйдааһын игин диэн эхэдник бар да битер билигин. Баа. Ба. Билигин репетициялыы барар буола дии раз. Аны бу уопсай туһунан ыйталлар эбит. Уопсай га киирии билигин киллэрбэккэ олороҕут хайдах? Билигин киллэрбэккэ олоробут. Хомойуох иһин уопсайбыт пока бу хамсык кэминэн хабыллан турар. Онтон бэйэбит үөрэхпит кыһатын аттыгар 120 миэстэлээхпит уопсайга. Ити былырыын эмиэ кыһалҕабытын өйдөөннөр 70 миэстэлээх этибит, ону өссө эбии биэрэннэр билигин 120 миэстэлээх уопсайдаахпыт. Ити билиҥҥи туругунан хабыллан турар. Манна ити элбэхти хойукка дьүрүөрнэ диэҥҥэ бу ыйытыы бар эбит. Оҕолор наһаа хойукка дьүрүөрнэлэр уопсай эгин аһылла илик, ыраах оҕолорго наһаа кутталлаах диэбиттэр. Ото бу Сашалаах төрдүс курстар. Кинилэр билигин спектакль таһаарыахтаахтар. Ол спектакльлэригэр оттон хайыахтара улахан дьон быһыытынан бэлэмнэнэллэр. А так биһиги оҕолору аҕыс кэннэ тута сатаабаппыт. Ото кырдьык хойукка да үөрэнэбит. Сөп, өссө көрөөччү кыттыһар истиэххэ Эфиргэ тахсыбыт үтүө киһинэн. Алло, үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Бүгүн бу кини Роман Роман Гаушевы эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу Чурапчыттан Чурапчыттан Седалищев диэммин, Михаил диэммин. Дьэ, эйиэхэ үлэҕэр ситиилэри куруутун эҕэрдэ. Баһыыба. Сөп, наһаа чэйдиитинник махтал ылар, эҕэрдэлэр. Дьэ, билигин аны күн өркөн бириэмэбитир кириэхэ түмүктэнэн эрэр уонна бу элбэх баай киһи күн өркөҥҥө билиэккэ хайдах тиксэбитий диэн ыйыталлар, кэнсиэр ыйыта элбэх эбит. Ону бастан көрөн аһаккара ол кинилэр роликтарын баһалыста. Муус устар үс күнүгэр киэһэ алта чаастан Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Күн Өркөн айар киэһэтэ буолар. Сыанаҕа эһиги иннигитигэр тахсыахтара Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын устудьуоннара, уус-уран коллективтара. Көрөөччүнү күүтэллэр. Өркөн норуот үҥкүү ансаамбыла, Эйгэ норуот тыйаатыра, вокальнай-инструментальнай ансаамбыл «Ба-арт». Кэнсиэр программатыгар киирдилэр. Саамай араас жанрдаах сабыс-саҥа ырыалар-тойуктар, үҥкүүлэр-битиилэр, фольклорнай дьайыылар. Кинилэр эһигини эдэр саас, иэйии, таптал долгунугар киллэриэхтэрэ. Гала-концертка уопсайа 85 киһи кыттыыны ылыаҕа. Бу пандемия кэмигэр биир сыл кэриэтэ дьиэҕэ олорон устудьуоннар уонна уһуйааччылар тыыннаах репетициялары, кэнсиэркэ кыттыыны, көрөөччүлэрин олус аҕыннылар. Айар киэһэ чэрчитигэр сылын аайы ыытыллар Күн Өркөн премия туттарыллыаҕа. Уопсайа 10 номинациянан Культпросвет училище, культура уонна искусство колледжын бастыҥ выпускниктара бэлиэтэниэхтэрэ. Бу киэһэ олус истиҥник, умнуллубаттык ааһыаҕа диэн эрэннэрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, эһигини кытта көрсүһэрбитин тэһийбэккэ күүтэбит. Кырдьык, бу хамсык кэмигэр хайтаран олордоххо, элбэх киһи культура да үлэһиттэрэ суох олоруохпутун сөп диир дьон бааллар этэ. Ол эрээри опыт уонна практика көрдөрбүтүнэн диэххэ, биһи кырдьык хайтарыммыт бу духовнай эйгэҕэ уонна сыана, артыыс, ырыаһыт курдук культура эйгэтигэр хыстыыбыт кырдьык тиийбэт эбит дии. Онуоха то бу бары даҕаны аҕынныбыт, онон бу муус устар үһүс күнүгэр күн өркөн диэн бириэмэни туттарыы буолар. Эн, Федот, выпускник быһыытынан бу бириэмийэ лауреатаҕын. Ол сен бу маннык бириэмийэ туттарыы айар киһиэхэ тугу биэрэрий? Бу маннык бириэмийэ холобура бу биһиэхэ бу культура эйгэтин бүтэрбит дьоҥҥо бу маннык бириэмийэ наадалаах дьаһаныбын. Холобура эн үлэҕин улаатык сыаналыыллар. Эйиэхэ туох эрэ өссө эрэл үөскүүр. Эн эппиэтинэстээх буолаҕын. Өссө биир таһым үрдээн биэрэҕин. Уонна өссө үрдэлгэ дабайыаххын баҕараҕын. Дьаһаныбын. Ити хаама эр киһиэхэ туох буолара дии? Күүһү биэрэр буолла. Күүһү биэрэр буолла. Холобура бу Захар Николаевичтаах миэхэ эрийэннэр ыҥырбыттарыгар мин ол күн олус долгуйан олох ол күн буолуо да иннэ эрийдэхтэр онно олох долгуйан хасыҥын күнү кэтэһэн олох холобура бу киинэ эйгэтигэр үлэлээн ол ону саналааннар бу миэхэ туттарбыттара миэхэ олус Дьэ Захар Николаевич итини баһаалыста түмүк курдук бу күн өркөн бириэмийэҕэ ти көрөөччү тугу ыйыталлар дии ханатын даҕаны ыйыталлар уонна хантан хайдах ылабыт. Күн өркөн бириэмийэбитин биһиги аҕыс сыланнара толкуйдаабыппыт. Бу бэйэбит үөрэнэ сылдьар устудьуоннарбытыгар көрдөрөбүт. Бу дьон курдук буолуохтааххыт диэн. Бу дьон курдук үчүгэй үлэһит дьон буолуохтааххыт биһигитини олоххут тухары кэтээн көрөбүт диэн. Онон кини иитэр даҕаны туохтуур күүһэ наһаа элбэх. Онон биһи бириэмийэбитин эмиэ быйыл бу хамсык кэмигэр 20 сыллаахха ким үчүгэйдик үлэлээбит эбит диэммит бэйэбит ырытан көрдүбүт. Уонна ол бу 20 сыллаахха олох ыарахаттарын чаҕыйбакка, кэхтибэккэ, олох айа-тута сылдьыбыт культурабыт үлэһиттэригэр бэйэбит үөрэхпит кыһатын бүтэрбит дьоҥҥо эмиэ бириэмийэни туттараммыт күн өркөн лауреаттара диэн ааттыах. Чечена жөбүт үөрэтэр туга эти бар эбит холобура. Батыһалларын курдук. Батыһалларын курдук. Кинилэр курдук буола сатахтар. Биһи устудьуоннарга тэбит үлэлээн маннык үчүгэй үлэһит буолуохтааххыт диэн аны тохтуубут. Бу маннык дьиҥнээх дьоннорунан көрдөрөбүт. Ото быйыл Өксөкүлээх Өлөксөй аатыгар норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр күн өркөн айар түһүлгэтигэр бука бары көрөөччүлэри көһүтэбит. Кырдьык тохтобул кэнниттэн киэһэ 6 чаастан биһиги хас биирдии устудьуон долгуйа кэтэһэр, эдэр ыччаттары кэлэҥҥит өйөөн, айар суолларын, аартыктарын тэлэн биэрин диэн культураны, искусствоны сэҥээрэр күндү дьоммутун ыҥырабыт. Бу манна көрөөччү ыйытыытын хайаан да эппиэттиэххэ наада дии саныыбын. Фото-видео творчество салаатын бүтэрбит оҕо салгыы уонна ханна баран үрдэтинэрий уонна ситиһиилээхтик бүтэрбит оҕо үрдэтинэригэр льгота эбэтэр направление диэн көрүллэр дуо диэн. Оттон льгота диэн хоп, биһиннэрэ оҕолорун бүтэрэн бараннар ВГИКка бараллар. Онно Петербург университет кино и телевидения, он это университет культуры, эми Москва, Петербург. Ону ол бу соторутааҕыта туох буолбута прямой эфир онлайн көрсүү буолбута приемная комиссияны кытта и онно туох диэн буолбута колледж колледж бүтэрбит оҕолорго кинилэр приемная комиссия сыһыан атын буолар диэн биир уже бэлэмнээх именно итинник туохха фото-видео творчество үөрэммит оҕолор буоллахтар салгыы үөрэнэллэригэр диэн биһигини бүтэрдэхтэринэ эгэ түмүгэ ирдэммэт. Онтон ити ханнык бары халааҕа бу бары халааҕытыгар туттарсан үрдэтиниигэ инник туох эмит үөрэх тэрилтэлэрин кытта договорынан Биһи Москватааҕы государственный институту кытары Санкт-Петербургдааҕы институту кытары бэйэбит олохтоох АГИКпытын кытары Улан-Удэҕа бары хайысхатын үгүс үөрэх кыһаларын кытары бииргэ үлэлээһиҥҥэ сөбүлэҥ баттаһан турабыт. Олунан биһиги үөрэхпит кыһатын бүтэрбиттэрэ ханнык баҕарар үөрэх кыһатыгар, үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэ-көтө көрсөллөр. Аны наар тохсус ону он бирис кэнтин Онус кэнниттэн ылабыт то диэн ыйытыы эмиэ бар эбит. Ылабыт. Ол ата холобура бу бүгүн Федот эппитин курдук бу орто анал үөрэххэ культура уонна искусство колледжыгар туох баар олоххо бэлэмнэнэн бары бу айар эйгэ идэтигэр олугу ылан баран салгыы үрдэтинэргэ аан хаһан баҕарар арыллан биэрэр эбит. Онон бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥит ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Бу кырдьык култуура уонна искусство эйгэтин сайдыытыгар кырдьык элбэх улахан кылааты киллэрэ сылдьаҕыт уонна оччоттон баччаҕа диэри бу биһиги төрүт үтүө үгэспит, култуурабыт, сирбит-туоммут сайдыытыгар эһиги кылаакы кырдьык ханан даҕаны солбуллубат, тэҥнэммэт. Онон итинэн сэттэрин эһиэхэ махталбын тиэрдэххин баҕарабын. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн култуура колледжын кытта кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Бу күннэргэ биһиги Саха көрдөрөр хампаанньа эмиэ культура колледжын выпускниктара эмиэ бааллар. Радио үлэһиттэрэ күн бүгүн Горнай улууһугар үлэлииллэр, онон Горнайтан быһа холбонууну көрүөхпүт, онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ити курдук биһиги Графина Дмитриевна Макарова атын сүгэр култуура уонна искусство колледжын үлэтин хамнаһын салгыы ыытар үлэтин туһунан биһиги кэпсэттибит. Оттон бу колледж выпускнига биһиги эмиэ биир үлэһиппит буола сылдьар. Эһиги көрөөччүлэрбит бары үлэҕэ Дьулус Иванову, онон кини колледж выпускнига диэн бэлиэтиэххэ. Билигин кини Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ тиийэн үлэлии сылдьар. Онно биһиги Саха көрдөрөр компания күннэрэ диэн бу сандал саас диэн акциябыт иитинэн бу элбэх улууһу кириэн кэллибит. Ол курдук оттон телевидение үлэһиттэрэ Нам, Уус Алдан, Чурапчы, Таатта улуустарыгар сылдьаммыт дьону эргэни кытта көрсөммүт олус астынан, үөрэн-көтөн уонна айар үлэбитигэр элбэҕи иҥэринэн кэллибит. Онон түгэнинэн туһанан ис сүрэхпиттэн махтанабын. Ону таһынан оттон радио күннэрэ бу Кэбээйи улууһугар буолла, Горнайга буолуоҕа, бу бээтинсэҕэ Хаҥаласка буолуоҕа уонна кэлэр нэдиэлэ бэнидиэнньигэр оптуорунньугар Томпо улууһугар тиийиэхтэрэ. Онон билигин оттон Бэрдьигэстээххэ бары бэркэ билэрбит курдук быйылгы дьылга Манчаары оонньуута буолаары турар. Онон манна олох сэргэхсийэн, үлэ-хамнас күстүү оргуйар, тутуу даҕаны үлэтэ барар, ыччат дьон спорка бэлэмнэниитэ даҕаны уонна тэрээһин үлэтигэр элбэх үлэлэр бараллар. Онно олохтоохтор бары кыттыһаллар. Билигин мин биир идэлээҕим Дьулус Иванов Агеев аатын сүгэр оҕо спортивнай оскуолатыгар тиийэн быһа холбонуоҕа. Онон Дьулус эйиэхэ тылы биэрэбин, баһаалыста укса дьэ кырдьык киэһээҥҥи өттүгэр дьарык бөҕө барбыт, эр дьон маннык күүстээх дьарыктарын ыыта сылдьаллар эбит. Дьэ эрэ Дьулус, баһаалыста. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕиттэн быһа холбонуубутун саҕалыыбыт. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр, үтүө киэһэннэн Олег. Бүгүн биһиги Манчаары оонньууларыгар бу бэлэмнэнии үлэтин туһунан кэпсиэхпит. Манчаары оонньууларын дирекциятын салайааччыта Ариан Александров бүгүн миэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Дьэ бэлэмнэнии үлэтэ хайдах төһө көдьүүстээхтик бара турарый, баһаалыста кэпсээ. Оттон билиҥҥи туругунан оргкомитетынан бу Горнай улууһугар Манчаары оонньуутугар 5 объекка күрэхтэһии ыытыллыахтаах. Ол бу холобур бу многофункциональный спортивный зал. Бу залы буоллаҕына февраль 25 жылатыгар торжественно открытиелаабыппыт. Уонна объекпыт бу бэлэм турар. Манна холобур туох ыытыллыахтаах. Хабылык хабылык хаамыска уонна гиревой спорт ыытыллыахтаах. Уонна стадион тутулла турар. Билигин стройка туонна 70 бырыһыаҥҥа турар. Уонна онно холобур ыстаныы, сүүрүү, мас тардыыта хапсаҕай ыытыллара бэлиэтэнэр. Уонна оланна ипподром бар, ипподромҥа биллэрин курдук ас сүүрүүтэ ыытыллыахтаах уонна кимим Северная многоборье ыытыллыахтаах. Уонна олана туохха универсальная спортивная площадка бар, 100 миэстэлээх дьэн 200 ядралаах, ядрата 200 метрэлээх, ол буоллаана онно национальнай многоборье ыытыллара бэлиэтэнэр. Очоҕуна уопсай хас объект барый? Билигин холобур оттон бэлэмнэнэр оттон 5 болар була. 5, аха. Хаһа үлэҕэ киирдэй, хас тутулла Бу билигин оттон многофункциональнай киирэн турар. Атак стадион иин эппитим барда ремонтанан үлэҕэ тутулла турар диэххэ. Онтон бу Манчаары оонньууларыгар спортсменнары көрсөргө төһө бэлэмҥитий, итиэннэ ханна олорор буолалларый, аһылыгынан хааччыйыгын өттө хайдаҕый? Отон биллэрин курдук спортсменнар уопсайа тыһыынча 801 спортсмен кэлиэхтээх уонна 256 судьуйа. Балары буоллан оттон 101 объегынан бу детсадынан оскуоланан түһэриэхтээхпит уонна переселенецтэр дьиэлэрэ бар, түөрт этээстээх икки объект тутулла турар. Ол онно түһэртиэхтээхпит уопсайа. Ол тыһыынча 801 спортсмеммытын. Оннук диэн, уонна оттон кинини итинни билигин холобур комиссия бу манна Горнай улууга 17 комиссия үлэлии турар. Олортон биирдэстэрэ бу управление образования комиссия по организованных участникам диэҥҥэ онно кини дьаһаналлар. Очоҕуна спортсменнары уол ыалдьыттары кэлсэргэ этэргэ условия барыта бар, бары баталлар, олорор сирдэрэ бар. Бары баталлар диэн билиҥҥи туохха. Онтон булан талисманнарбытыгар киириэххэ үс талисман бар, баһаалыста кэпсээ. Үс талисманы ато бигэргэппиппит оргкомитетына манна то бастыгынан буолар биһиэхэ тайах. Тайахпыт буолана биһиэнэ буолана туо горно улуга тайаҕынан бэлиэтэнэр уонна туоҕар гербэтигэр эмиэ бар. Бу тайахпыт. Онтон булана онто тайах бу Манчаары оонньуутугар именно легкая атлетика уонна национальные прыжки туохтарын бигэргэтэр. Онтон булана иккис талисманы буолар бизон. Бизон мы полусиловые виды спорта. Ол бу национальное многоборье, мас тардыыта ең курдук көрүҥнэри. Онтон буланы үһүс талисманы биһиэнэ буолар Кырсаада диэн. Кырсаада бу хибэкки биһиэхэ бу Малтааны нэһилиэгэр Кэптин бөһүөлэгэр Кэптиҥҥэ Кэптин Кэптиҥҥэ үүнэр. Уонна олана бу Сиинэ үрэх кытыытынан бу Солоҕон Горнай улууһун соҕуруу өттүгэр оройуоннарынан ити алаастарыгар хотуччу үүнэр. Манна олана бу хибэкки олана бэс ыйыгар бэс ыйын бүтүүтүн диэки нэдиэлэ курдук тыллар уонна уже хагдарыйан хаалар сибэкки. Онон холобур биһи бу Горнай улууһугар баар диэмми холобур бэлиэтээммит кинини кырсаада диэн хайаатыбыт. Уонна итиннэ кырсаадаҕа эттэххэ биһи кырсаада ко диэн бу культуралар управление культуры көҕүлээһиннэн бу спортсменка кыргыттарга кырсаада ко диэн мисс оҥороору былаанныы сылдьабыт холобур. Онон культуралар ити дьарыктаналлар. Ото бу талисмаҥҥа холобура урукку талисмаҥҥа бу маннык көрөөччү бу спортсменнар эрэ ылаллар да бэтэр ханна атыыга тахсыан эмиэ хөптү. Атын манан дьарыктаналлар айыппылар. Онно olan Александр Маркович маны патеннаабыта, ата автор кини. Оҥорбута онно киниттэн холобу көҥүл ыланнар оҥороллор буолла. Статуэткалар, туохтар, брелоктар им барыта бар буолла. Олус үчүгэй. Махтал сири кэпсээбиккэр. Онтон буллаана бу билигин биһиги многофункциональный спорт комплекска барбыт. Манна этэргэ эдэр ыччат эдэриттэн эмэнигэр диэри билигин бары күүстээхтик дьарыктаналлар. Бу туһунан сиһилии миэхэ Егор Дмитриевич кэпсиэҕэ. Үтүө кэһэннэн. Үтүө кэһэнэн. Бу биһиги көрөгө курдук бокса залыгар кэлэн турабыт. Билигин ити тренажерный залга ырыттыт. Бу манна улааттан биһэ боксердар эсиллэллэр. Оҕо спортивный школатын отделениета. Уонна була бу киэһэ түтэр восточный доборстволар. Тренер Иванова Наталья Олеговна. Оҕолоро чиэр уонна нэһилиэнньэҕэ манна фитнес аэробика буолар. Расписаниенан. Хөп. Оннуттан бу хаҥа залга үчүгэй баа бу рингалаах барыта бу хаҥа инвентарь барыта оборудование барыта саҥа кэллэ. Аха оҕолор буоллаҕына оттон элбээтилэр. Набор өссө элбээтэ. Хыдьан баҕалаах элбэх. Нэһилиэнньэ даҕаны өттүттэн оҕолор да өттүлэриттэн биһиэ манна билин наборбут уже. элбээн иһэр. Сөп, инне диэхпин баҕарабын. Оннуттан Олус элбэх көрүҥҥэ оҕолор дьарыктаналлар. Ханна-ханна көрүҥнэр баалларый? Биһиэхэ көрүммүт элбэх, ол курдук оттон игровой көрүҥнэр легкая атлетика, футбол, волейбол, хаҥа көрүҥ скалолазание диэн бар. Фитнес аэробика бар оҕолорго. Уонна туох мас тардыһыыта, национальнай ыстаныылар, тэнник курдук массовай көрүҥнэр дуомат бар биһиэхэ холобура. А так нэһилиэнньэҕэ буоллаҕына онно биир өссө баскетбол бар, волейбол ити ити же көрүҥнэр эмиэ бары бааллар. Уонна өссө плюс баскетбол бар уонна өссө скалолазание эмиэ. Ото билигин бу көрөр оҕолорбут тугу дьарыктана сылдьалларый? Бу балар восточное единоборство, кикбокса оҕолоро. Сөп. Сөп, онтон этэргэл олус диэн саҥа тутуу диэххэ наада болар бу таҥнар сирдэрин иин көрдөрүөххэ баҕалыстарыйан. Та, бу раздевалка маннык бэйэтэ кабинкалардаах, душевойдаах, туалеттаах, оборудованный. Маннаттан бу бокса түтүөр эрчиллэр оҕолор сылдьаллар бу раздевалкаҕа. Анараа түтүөр булан тренажерка сылдьаллар диэн курдук. Хас биирдии залга маннык этэргэ таҥнар сир, душ, туалет. Барыта оснащенный. Ону таһынан медик хоһо бар. Уонна булааттан эппипи курдук аллара сауна бар. Холобура ыйааһын түһэрээччилэр иҥин диэби курдук боксаҕа да буоллун. Бу единоборство көрүҥнэрэ оннук бар ирдэниллэр. Күүстээх дьарык кэнниттэн киһи нэдиэлэ биирдэ расслабишканан сауналыахтаах. Спортивный объектарга оннук бар буолар ирдэбилинэн. Вот. Оннук уоннаттан туох бар бу типовой проект бу здание. А так былаана зала биһиэнэ булаана ти арый уһун биир 6 метринэн биир пролетунан уһун диэххэ сөп. Онтон Манчаары оонньууларыгар бу спорт комплекска ханнык көрүҥнэр буолуохтарай? Манна оттон Манчаары оонньууларыгар буоллаҕына хабылык хаамыска остуол оонньуулара буолуохтаах. Гиревой спорт уонна буоллаҕына Северное многоборье тройной прыжога уонна буоллаҕына нартаны үтэ буолуохтаах. Манна буоллаҕына мандатнай комиссия үлэлиир буолар. Пресс-центр буолар бу бу здание. Маннатан хаамай элбэх үмүөрүһүү сирэ манна буолуохтаах били туохтар судейство туох киэрдэ Киэһэ манна мунньахтар итог таһарыта игин диэби курдук бу 400 миэстэлээх трибуна бар. Бу биһи билин улахан залга киирдибит. Билин буола бу нэһилиэнньэ эрчиллэ сылдьар. Көрөгү курдук волейбол, остуол тенниһэ, легкая атлетикалар кэлэн бардылар билин. Маннык расписание биһиэхэ күн аайы маннык тыырыллан турар чааһынан холобура нэһилиэнньэҕэ манна буоллааттан арыт футболиста кэлэллэр, арыт баскетболиста кэлэллэр, бу площадканы барытын биир гына оонньууллар. Билим былаана бу маннык көрүҥнэргэ холобура бу сетка тардаммыт би хас да көрүҥ одновременно дьарыктанан диэммит бу условия оҥоро сылдьабыт. Эдэр ыччат олус көхтөөхтүк этэргэ сылдьар эбит. Билигин аҕыс ааста диэтэххэ, хаска дьарыктаналларый? Киэһэ уоҥҥа дылы дьарык. Уонна буоллааттан бу абонентскай плата иэннээх биһи нэһилиэнньэҕэ. Ол курдук холобура разовайга буоллаҕына биир мөһөөҕө төлүүллэр. Ыйдааҕы буоллаҕына 1000. Ол ыйдааҕы буолла 12 дьарык киирэр. Онно буоллаҕына инструктор кинилэри төлүүлэһэр. Бу холобура манна биһиэ волейболга эмиэ ол тренер бар. Кини холобура просто кэлэннэр мээнэ зал эрэ предоставляйдаабаппыт. Кинилэри эрчийэр, оонньотор, сыыһаларын көннөрөр. Ити тренажернай залга буоллун. Барытыгар маннык специалистэрбит хайыллар, үлэлэһэллэр. Сөп. 400 миэстэлээх зал манна көрөөччү киирэр. Сөп. Онтон бу холобура абонеменнар бар диэтин дьэ манна чэпчэтии гин өттүгэр хайдаҕый? Чэпчэтии түтүөр эмиэ бар биһи бартын туоҕун учуоттаабыппыт ол курдук оттон ветераннарга биэһэн бырыһыаннаах скидка уоннаттан уста дальше билин хайыннаран иэхпит арааһынай туох инвалидтарга биһи холобур билин босхо киллэрээри сылдьабыт инвалидтары вот оннук оттон туохтар бааллар скидкалар. Антон очоҕуна буллаҕына билигин быһа холоон хас киһи дьарыктанарый? Күҥҥэ уопсайынан манна 104 киһи ортотунан сылдьар дьарыктанар холобура. Бу күнүс биһиэхэ эмиэ били нэһилиэнньэҕэ ити тренажерный залбытыгар чаастаахпыт 12-тэн 2-гэ дылы. Онно сорох дьоннор бу кэлэннэр онно эрчиллэллэр. Уонна хасыа да түтүө буоллаҕына манна алтаттан 9 чааска дылы босхо бу зал эрэ түтэ аһаҕас турар. Зарядкаҕа уонна скандинавскай ходьбалар холобура кэлиэхтэрэ киириэхтэрэ диэммит биһи оннук туох условия оҥорор. Утренняя зарядка, разминка, холобура үлэ чааһын иннинэ. Онно уже эмиэ сылдьаллар дьоннорбут, олор кэннэ булаана босхо, просто сарсыарда манна эрчиллэллэр. Онтон кырдьык даҕаны бары этэргэл аныгы олоххо эппиэттиир сүрдээх спорт комплекса туллубут эбит. Оттон биһиги көрөөччүлэрбитигэр хатар ээ буоллахха бу Манчаары оонньуулара биһиги ханаалбытыгар быһа эфирга көстүөҕэ күннүктэр итиэннэ саҥа күн биэрии эмиэ бу Горнайтан тахсар буолуоҕа быһа эфирга. Онтон түмүккэ уонна бу кэлэ спортсменнарга, ыалдьыттарга туох диэн туһаайан диэнтэй? Оттон убаастабылаах Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ бу ыытыллаа турар Манчаары оонньуута сүүрбэ биирис Манчаары оонньуутугар кэлэн ыалдьыттаан Горнайга уонна оттон бу Хака Олимпиадатын диэххэ дии бары үрдүк таһымҥа бу кыргыттарбыт, уолаттарбыт, улууспут хамаандаларын дьонноро, сэргэлэрэ бары күүскэ кытталларыгар бары төһүү күүс буолуоххайын диэн ыҥырыкпын баарабын. Атын Ариан Алексеевич эппитигэр кыттыһан тураммын бу Горнай улууһугар буолар буолаары турар Манчаары оонньуутугар биһиги сүрдээх түмсэммит үлэлии-хамныы сылдьабыт. Кэлбит ыалдьыттарга барыларыгар үчүгэй условия оҥоруохпут диэн эрэнэбит. Уоннаттан күрэхтэһии хокуонунан эппиккэ ким күүстээх бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайдын диэхпин баарым. Олус үчүгэй. Сиһилии кэпсээбиккитигэр барҕа махтал. Ити курдук этэргэ дылы күүстээхтик бэлэмнэнии үлэтэ барар, эдэр дьарыктанар. Бу манан биһиги Горнайтан быһа холбонуубутун түмүктүүбүт. Олег. Сөп Дьулуска махтанабын. Күндү көрөөччүлэр бэйти курдук оттон өссө көрдөрү түһүөххэ баһаалыста бу оҕолор киэһэҥҥэ диэри хойукка диэриттэн дьарыктаналар эбит. Хабыс саҥа залы саалы баһаас өссө көрдөрүөххэ. Бу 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 бу. Бу Манчаары оонньуутугар анаан тутуллубут саҥа эбийиэк бу олох аҕыйах хонуктааҕыта аҕыйах ыйынара түөр үлэҕэ киирбитэ. Маныаха оттон бу элбэх көрүҥү сайыннарар киин, итиэннэ оттон ити саҥа стадион эмиэ үлэҕэ киириэхтээх. Бу ааспыт кулун тутар сүүрбэ ахсыс күн өрөбүлгэ биһиги Манчаары оонньууларыгар диэри 100 хонук хаалла диэн буолбута. Онуоха анаан тэрээһин бөҕөтө бу барбыта. Уонна ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги биэриибит эмиэ бу Манчаары оонньууларын туһунан кэпсэтэн турардаахпыт. Онуоха бу билигин саҥа саалаҕа бары условията барыта тэриллибит саалаҕа ыччат кэлэн көрүҥ наһаа үчүгэйдик оонньоон спорду өрө тутан маннык волейболу сылдьалларын көрүөххэ олус үчүгэй. Бу курдук киһи он чааска диэри бары манна ким да дьиэтигэр буолбакка ыксаабакка күүстээх оҕустук эт-хаан эрчиллиитин аһаллар. Төгүнү көрөөччүлэр биһи биэрибитин манан түмүктүүбүт. Бу курдук салгыы Хайаан даҕаны биһигини бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт, оннуттан киэһэ ахсын биһиги саҥаттан саҥа сонун биэриилэри ырытыахпыт. Онон биһиги көрөөччүлэрбит өрүүтүн даҕаны кыттыһар, санааларгытын үллэстэр буолаарыҥ. Үтүө кэһэни баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.